paroles de gloire. Hors des mondes jaillis du volcan des genèses, du gouffre sans paroi des derniers firmaments, où les astres, nouveau-nés du feu, par moments, de la nuit sidérale en pourpre les fournaises. Hors du bûcher de l'espace dévorateur, hors des immensités de l'abîme, comblées par les créations toujours renouvelées, sphères dont aucun lieu ne ferme l'équateur, où vont des archipels de mondes, invisibles, même au cœur des esprits qui gardent nos soleils, où passent d'effrayants astérismes, pareils, à débellir tant les créneaux des possibles. Hors de l'illimité des constellations, plus loin encore que les régions de problèmes, où tremblerait d'horreur religieuse même le vol glorifié des dominations. Tu bâtis dans ton rêve un monde de lumière, plus grand que l'univers dont l'horizon te fuit, et cette vision qui t'entr'ouvre la nuit, comme un ciel en tes yeux, tiendrait là tout entier. Hors des jours et des ans, de l'orbe solennel que, sur le sable ardent des étoiles, mesure le stylet d'ombre errante de la terre obscure, marquant la mort de l'heure au désert dehors du ciel. Hors du cycle inconnu des essences solaires, ce livre dont Dieu seul brisera le sceau, quand la droite de justice, comme un vaisseau, grandira parmi les cendres crépusculaires. Hors des temps racontés par les grands astres noirs, par les astres éteints comme des mauvais anges, consumés dans les plis de leurs robes étranges, et qui fument encore sur les marches des soirs, tu construis l'œuvre unique où veille ta présence, avec tout le futur, avec tout le passé, et sachant, ô poète, à qui tous ont pensé, que, hors ce que le Verbe appelle à l'existence, tout, et même le ciel visible, est vanité. Donne, pour consoler l'immortel banni, à cette âme d'un jour qui se veut infinie, l'illusion d'avoir fixé l'éternité.